Siyaphuhlisa siphethe inguqu siyalima sigweba indlala. Bhotani mawethu namkelekile kwiindaba zika Dr Da. Luchulumanco lodwa kwiindawo ezingaselunxwemeni kwiphondo lase-Eastern Cape. Nanjengoko kusungulwe iphulo lokuxhobisa abalobi kwiindawo ezisezilalini, isebe lophuhliso lwamaphandle neenguqu kwezolimo liphuma iphulo lixhasa abahlali abaphila ngokuloba ngezixhobo ezifunekayo kunye noqeqesho. Eyona njongo iphambili kukwenza abahlali abakufutshane nolwandle benze ingeniso ngalo ze baphile ubomi obungcono. Kungoku nje uDr Da wenza iindlela zokuqinisekisa ukuba umsebenzi wokuloba wenziwa ngendlela eyiyo nenengeniso. Ezona ngingqi zixhamla kakhulu kweli phulo yiAmathole, iAlfred Nzo, OR Tambo neSarah Bartman. Baliqela abalobi abasele benikwe impepha mvume, izixhobo kunye nempahla yokuloba. Has adopted integrated aquaculture and fisheries strategy for the 2024 and 29 as a guiding framework for the sector. The department focus is on supporting 72 small-scale fishing cooperatives by providing assistance in harvesting and marketing high-value aquatic species like East Coast rock lobster, sea urchin, abalone. Singenayo kakuhle into zokuloba ngokupheleleyo, iwesi into zokunxiba. Umlobothi na siba nayo imilobothi kodwa ezizokunxiba izinto zona besinxiba into esho ukuba ube beshushu uhambe yelwandle besingenazo into ezisafe ulwandle. So sizenzele igalelo kakhulu ezi zinto sizifumeneyo. Ebusika besigodola kakhulu ngoba kaloku impahla ezimanzi. Ngoku lento iyakufudumalisa le diving suit. And eza into zokunyathela pha zikwenza udadele phezulu ukwazi ukufuna laa nto phaa ezantsi uyifunayo. Xa sibona unature noko akasasileqi kakhulu ngoba kaloku uye uveze into ethi ndinikiwe into ethi ndingangena kulaa manzi. Ikhwelo lityala mawethu, masibhinqele phezulu sihambe siyokulima. Ndinithanda nonke emakhaya.